Kadi ng tatay ko. Lagot ka pre, ikaw magbayad. Iyo yan? Yes po. Binablog mo? Opo. Buhay Golf Caddy. Opo. So, Hi guys. so, may wala ka. You go first, bro. Sir, ano yung target mo na score mamaya? Mga new players to. Baka 100 meters Anong na yun Facebook mo ate? YouTube po, sir. Sa YouTube lang? Opo. Sa Facebook? Hindi ka nagpo-post sa Facebook? Meron reels. Reels lang? Opo. Briefing ni sir yung caddy niya. Caddy po ni sir talaga, si Ricky Batar. Yes. Hello. Nice to see you. Anjali. Shout out tong aking anak, si Rafael. First time in the fairway. Yan. Oh, so sir, anong target mo Rafael. score? 110. Sir, magaling to eh. Oo naman. Ang daming natatalo yan, di ba Ricky? Break 900, break 90 na ako dito. Wow, break 90. Di pa kasama si Ipa doon, sir, no? Wala si Pan doon kasi pustahan. Oo. May sipa doon. Bawal. Yun lang sa bola ha. Yun lang. Tsaka tulay mo lang yung kamay mo. Tsaka huwag kang magkumam. Bigyan mo nga yung cellphone mo muna kay kuya. Para hindi yan ang bahala sa'yo. Pwede na. Wow, OB lang. Katuwa, oh. Guys, supportive si sir. Tatay Pati din si sir, ano. Hey! Okay lang. Nice shot. Kailan yan? Okay, nice shot. Sige, sir. On the tee, Lalia Payumo. Nice shot. Super kami. Gano'n na ba ito? Knee height. Drop. Laka. Thank you. Nice, Mark. Yun, oh. Pumasok din. After 2 hours. Joke lang. Grabe. Grabe. May driver ako, guys. Wow! Oh. Yun, no? Tumawid. Okay lang yun, bro. Tumawid, oh. Bounce. Okay lang yun, bro. Okay lang, okay lang. Basta nakakatawid. At least wala. Drive it, Rael. Ganyan pag naka-on the green na, oh, guys. Nawawala yung pagod eh. Good shot. 5 on. Go, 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 go! Okay, take. Double. Okay, Okay na, take. Good shot. Where'd it go? Good, good, good. Kailang, kailang. Shot. Thank you, thank you. Warm up is over. O, diba? Kasi, konti pa. Naulas eh. Happy birthday, Ma'am Lali. Happy birthday. Kamusta naman kami? Wala. Joke lang, joke lang. Joke lang. Yun. Hindi siya nangangagat. Kanina pa yan siya sunod na sunod. Oh, par. Yun. Ganda. Yun oh. Sakto siya doon kaso speed lang. Okay, bogey. In. Lakas. Lakas. Okay. Ito na lang may flag. Bogey. God. In. Wow! Okay, let's go. Kabig lang. Practice, last practice. Sorry kayo. Lakad kayo. Okay lang. Exercise, exercise. Tingos. Ano, kamusta? Practice pa lang. Ang practice. Practice Sir, pa lang. anong goal? Hole in Papatong? one eh. Hole in one. Oh, ang galing naman ah. Talagang positive ano siya. Parang Olympian talaga. Oh. Mukha akong Tiger Woods. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Yun! On the green! Wow! On the green! Woohoo! Pero muli, ano yun ah? Naka one stroke na. Ah, okay. Tayo ng bangker. Pero yung utang mo sa akin ah.
Happy birthday, Lali. Kaya mo birthday mo? 25. Ha? Laptop pala. Okay na to! Sabihin mo okay na to. Hindi okay. One in one! Ah! Ooh! Ay, over. Malakas, malakas. Nice! Oy, galing. Talo. Yun! No! Par! Par! Lahat para. Legit Par. yun ah! Legit par! Paano sila? Oh, anong masasabi mo sa player mo? First time nag-fairway. Pagod na ako. Ikaw, madam. Okay lang ako. Kasi hindi naman siya ganun ka-beginner. Okay. Yun. Good shot! Ay, Perfect. na-video. Kala ko hindi na-video. Ako pa ba? Ako ba? Ikaw pa. 140 yards. Uy, tumama. Good shot. Nice on. Go, go, Ayaw ka go, sa potting. go. I thought I wasn't going in actually. I thought I was. Yes! My God, I have the pot. You know? Driver lang ako. Nainggit si Ado. God. Next hole, bro. Pangit yung potting ko eh. Parang nag-groceries kayo, mama. Para sa iyo po. Ay, salamat. Thank you po. Drinks, choco, and hopya. Hindi, Ricky. Di ka raw kasali, Happy Ricky. birthday, Miss Lali. Ay, Thank guys. Ito lang talaga yung Ito po pa-birthday. yung pa-birthday ni Ma'am Ito na Lali. yun. Ito lang yung drinks lang. Iharap mo yan. Ito Sponsor pa. by Oh, Sir Thank you and po. Sir Thank Ado. you. Thank you. Peso Siopaw. Ito ikaw isa. Ito may hopya ka pa. Hopya. Hopia, guys, oh, favorite yan. Pero sila, kumain na sila ng... Hopya. Ay, ano ba to? Kumain sila ng dinuguan. Dinuguan? Wala? Ano, lugaw? Hoy. May lang sa ito. Logi. So busy na. Okay. Ikaw naman. Nagtogi sila. Tapos shoutout nyo yung mga friend nyo, dali. Wala akong kaibigan. Brazil, wala daw siyang kaibigan, no? Oh my gosh. Lagot ka, sir, pag nakita nila to. Ah, ganun na. Dinidinay nyo yung mga Wala. kaibigan. Ikikik ka na sa Brazil. Hindi naman ako Brazil. Ay, di ba? Honorary lang. Honorary Brazil. Oh, shot. Green ba? No! Draw shot. Galing. Galing. Thank you. Eh, ginagawa mo dyan. May huli ka sa video, ah. Wow. Nice shot. Uy. Carpat. Out. Galing. Thank you. Thank you. So, ang lakta. Ganda ng shot. Oh, kaliwa. Okay. Uy, lakas. Malakas pa. Guys, yung dalawa nandun sa kaliwa. Yun! Perfect drive. Wow, lumusot ha. Kanan lang. Okay lang. Good shot. Stop. Bite ka na, tama ka na. Ang pating birdie. Yun. Das. Ano yung nagpapahina? Ha? Wala lang pa. Uy, mali ako. Ha? Saan tayo dadaan? Yan. Ako mag-drive. 9 holes. 52. 52. 53. 53. 55. No! 45. Pag par 4, kunyari, tatlo lang palo mo. Birdie yun. Pero pag kunyari, sa par 4, 1 over. Bogey. 1 over? Oo. Kaya palo mo 5. Bogey yun. Pag dalawa, double bogey. Tapos kunyari, Pagka 2 over, triple bogey. oo. Pero pag
double na nung par, the double par. Kunyari, par 4, tapos 8 yung score mo, double par. Pero the others are not named. Verbal is Bobby. Ewan. Sira, ayan. Nakabawi ng bandang huli. Nakabawi ng huli. Sama Ah. na ito. Bogey. Oh! Good shot. Ganda. Pati back. Pati yung... Si Ma'am palaruin mo dun sa balikol. Kaya nga, si ma'am dapat... Thank you. Knocks naman si sir. Naunahan kami sa green, no? Ganda, short. Kanan. Shot! Galing talaga, oh. Wow. Pag talaga nakakain na ng ice. Sabi, oh. But noon kasi, nung kalakasan mo, yung drive mo, dito. Hanggang dito, Dito, ayan. minsan doon pa. Ah. Pero ngayon, sir, parang dito na lang tayo, hindi umaabot. Patdas! So, naman tagapagtayo ng bandera, si Miss Lali. Yo! Very good, ah! Ado! Go, go! Yung follow mo. Dad. Pinamana na niya. Sir Milbert, may kapalit na. Yun! Yun! Birdie! Ano ba? Ano? Na. Kaya pa ba? Init ba, Ricky? Thank you. Hi, ma'am. Smile. parang hindi na kayo makaano ah. Hindi na kayo makausap. Parang nagkakita na kayo ng ano ah. Hindi na sila bate. Ubus ka na mag-Boracay. Oh, tingnan mo, pre, wala nang bunker dito ha. Tubig na Pag to! tubig na pupuntahan mo. Hey. Trust, all in one. Higher na lang. 120 yards to the green. 7 iron. 7 iron. Oh! Ikaw, sir? May wood lang po. Wood? Init eh, walang energy. Wala energy. Layo. Kanan. Right on the tee. Eh. Ay, pa! Ay! Tinamaan sa lubot. Sorry pa. Guys, grabe. Ang tawa ni Sir, oh. Kadi ko pre. Ano masasabi mo? Kadi ng tatay ko. Lagot ka pre, ikaw magbayad. Ayan na. Wow! Kick left. On the green. Put in one. Nice one, Lenny. Wow! Patong! Nice on. First try. Let's go. Wow, first try. First try. Sir, dito tayo sa... Oh, kung ano. Madaya ka ah. Sige, third. Sumamo. Dito mama. Hey. Accidents happen. Regular. Yes! Yun, oh. Par! Yun o. Bogey! Bogey! Pasok. Wow! Konti lang. Yat! Okay. Yun. Takbo lang. Okay lang. Uy, ayaw bubukas ng payong ko. Wow! Papayong din sila. Ngayon lang naisipan. Pre oh. Five. Alright, drew mine na wing. Payong ko, boy. IBP. Nag-stack up. Ayun. Ayun. Bro. Yun. On. Sira. Oh, IBP oh. And MDC. Mga companies, bro. Yun. Yun. Diretso lang. Uy! Kumahanan. Take. May na. Ayaw talaga pre. Hindi na lakas. Hindi na.
Kaya mo yan. Sabay iniwanan, no? Oh, yun oh, lumapit. Ano? It's close. Galing ni Sir. Wait, oh. touching. Touching. Naku, huwag ka magtubig. Off, before sa tubig. Shot! On the green. Yun! Go. Oh, sarap ng tunog. Whoa! Take na yun eh. Nakakatuwa to si Sir. Okay lang, take na yan. Back. Yeah. Pinapractice. Nice! Go. Shot! Konting... Uy, speed lang oh. Pa? Uy, kanan! Maya ka lali. Nice shot! On the green! Thank you. Back, third shot. Galing ah. Uy, hit! Hindi pa. Di tumama. Hindi lang palang nakaganon. Go! Turn! Lakas. Tara. Bilang for safety. Lakas! Bite! Na triple pa.